In auditorio expectant multi cives adsunt Valerium Martellum poetam notissimum. Requietem audiunt, omnes inter se colloquor. Subito signum datur ut taceant. Auditorium intrat poeta ipse. Auditoribus plentibus Martellus scaenam ascendit ut versus suos recitet. Salve, amici! Primum recitare volo versus quod sum nuper de sabato compositus. Cum plures auditores et convertunt ut Sabidum, qui in ultimo sellarum ordine sedet, spectam ipse necat, utrum ridet aut excruatur. Non amo te, Sabidi, nec possum dicere quaere. Hoc tantum possum dicere, non amo te. Illa versus non intellego. Cur poeta dicere non potest quaere Sabidum non amet? Scilicet poeta ipse causam nescit. Immo poeta optime sciet quaere Sabidum non amet, sed tam foeda et obscena est causa ut poeta et hac facere noluit. Auditores, nobis imperant ut tacimus. Nunc de Licania et Thaide, feminis notissimis. Thaides habet nigros novius Licania dentes. Quae ratio est? Emptos haec habet illa suos. Ego poetam sum, tu tantum auditor. Ego hunc invitatus sum ut recitem, tu auditas. Scio quis sis, tu Pontilius es, qui semper me rogas ut libellos meos tibi mittam. At nunc, mi Pontilie, tibi dicere possum quaere semper. Mittere recusam. Cur non mitto meos tibi, Pontiliane, libellos? Ne mihi tu mittas, Pontile, tuos. Omnes praeter Pontilianum rident. Pontilianus autem tam iratus est et sellam surgit et ad scaenam et praecipitare conitur. Martiale appropinquare vult ut poetam pulset, sed amici eum retinent. Ego retino, ego retino!